Hello Mising réngam, welcome back to my another vlog. All Mising Vlog channel sém kané tatné réngam lupangko ngok channel sém subscribe aru share bilang. Odokké logote bell icon dém dobai lík bilang jate sémpé video mola aropé appíng support lagila. Hello Mising réngam, silo ngolu gídak Karbi Anglong, Karbi Anglong district poridak. Tung ako léngkanyé, jega ako léngkanyé. Jega dé hol প্ৰকৃতি পৰিৱেশ Garampani émdak, sage Golaghat districtot appíngé famous la dung, appíngé kindupé. Édé logor déna, logor déna ngo gídak. Odokké Garampani dém বাৰু দেখায়ে nolum, কেনেকুৱা কি কথা, প্ৰকৃতিৰ পৰিৱেশ চাব পাৰিব। বলক, gíl gílai supak. Dorkar dé lubitopé বিষয় বস্তু dém ngonu okolokkon Mising réngampé ajjo kinmoto, ngolu gami sé okolok gídakson, okkom ikap gídakson. Silo Bokakhat gídak émna okai dupé specially bíkké. Okko dun? আলোচনা অলপ আছে émdak. বাৰু। Gítípola ngolu supak idokké আৰম্ভ হ'ব নামবৰ ৰিজাৰ্ভৰ মাজে মাজে। Séng silo bojar abang kodung. Onsolok émpé gíyapéna mésu, onsolok. चल। रुकिए, रुकिए, रुकिए। Sé bojar sé Karbi tani besi ada, Karbi elekang poridak, Karbi Anglong district é. Helmet sém lénggap polai. Helmet sém song lépopé ngolu, dukan abalo. অ দা, হেলমেটটো থৈ দিবচোন দেই অলপ। এই বুকিং কৰিলে lépodu, helmet dé। অলপমান বজাৰটো ঘূৰি লওঁ। ঠিক আছে বাৰু। দোকান, দোকান na sannonge. দাদা, শুকান মাছ কেইটকা? Idé বৰালি আনি অকণ। কি মাছ এইটো? কেইটকা কেজি? 250 হ'ব ন? এইটো পুঠি মাছ ন? Ngerta kongém kato. Réngama. কেইটকা এইটো? আমি 100 গ্ৰাম 30 টকা বিকি আছোঁ। 30 টকা ন? Kato konéngépé pura bojar okka market bildung, dukaném bildung. Ngolu Mising tani bojar moyé palang sémpé. Télé kato. Tatkílai. সব লেডিছৰ নেকি? লেডিছৰ কাপোৰ আছে নেকি? না? লেডিছৰে নেকি? অ'কে। অ', হয়, হয়। অলপ দেখাই দিছোঁ বজাৰটো। Gajin gajerra dung, rajing puli gan némpé. মাংস কেনেকা? কেইটকা কেজি? 300 টকা। আপুনি কি মানুহ? কাৰ্বি। কাৰ্বি ভাষা অলপ মাৰি দিয়ক। গাহৰিটো কেইটকা 2 টকা? অ', ilin 300। এইটো মাইকী হ'লেও বাজি। Apí. Jengpat dei. Jengpat. Sémpak dorak tani buluké. Baru ngolupak dorupé ngo dokimang silopé. আৰু এইটো কি বুলি কয় আপোনালোকৰ ভাষাত? গৰ্দিৰ। গৰ্দিৰ? কি কয়? Langdung. Langdung. Langdung émda émda. Lake phengyo kime. কি কয়? Phengyo kime. আচ্ছা। Okkomé moduson giri koki édé moldung, okkomé moduson. কি বনাইছে বাইদেউ? কি ক'লে? পিঠা বুলি কয় না? আপুনি কাৰ্বি না? কাৰ্বি। কাৰ্বি হয় ন? কেলে লাজ কৰিছে? কাৰ্বি, কাৰ্বি আমি। Eitu édém igela supak kukka lagi. Édé dakoni do. 10 টকা per piece, 10 টকা। Murok কি সুন্দৰভাৱে বনাই আছে। কেনেকে লগাই, আকৌ এবাৰ লগাই দিয়কচোন। আকৌ এবাৰ লগাই দিয়ক। অ', দাকখন মিছা। অ'কে। আচ্ছা। 10 ka idakbo. ভিতৰত একো নাই, গৰম পানী অকল না? Édém kida. Édém takkom na. সুন্দৰ। বাপৰে, আজিয়ে প্ৰথম দেখিছোঁ বাৰু। এইটো কি হয়? হা, হা? কি ভাষাত কয় এইটো? আপোনালোকৰ ভাষাত? বস্তু আছে, বাপৰে, আজিয়ে দেখিছোঁ। খাই না? আচ্ছা। বজাৰ কেলে আহিছে আপোনালোকৰ ভাষাত? Bojar office ké pé anglo ho. কি কি কিনিলে? Pisi kinnam iklo maho. Dei. Buluk bhakha démpé ngolu tatmodu na. Ino baru dokpo ngolu. Konu dopora? Dopora. চেনিও লগাই নেকি এইটো? চেনি লগাই না? Sé bostu sokkoi hon doyaku. Doyaku. এইটো নাম কি বুলি কৈছিলে আপুনি? এবাৰ ইফালে ঘূৰি পিনি কৈ দিয়ক। চান্তক। চান্তক না? চান্তক। আচ্ছা, চাটনি বনাই খাবলৈ খুব ভাল ন? মই একটা লৈ লৈছোঁ বাৰু, guys. Supak ngolu bojar sokké gílendakkubo. Odokké gorom pani to gíayeku. Nolumpé ajjau léngkanyé gorom pani dé. Kintu gorom pani pídubong. Sé bona gorom pani dé. Gorom pani ajjau kanggel gíkupéna. Kollam mari dé, agot do free dagai baru. Sing sing 10 toka ladong dak baru, 10 toka biyé ngom kanggel gíyeku bona. নাই তাত? নোৱাৰিব। কেলে? চাব নিদিয়ে নেকি? হা? বন্ধ কৰ। কাইলৈ? আজি নাই? আচ্ছা। সপ্তাহত এদিন বন্ধ থাকে émdak. Silok din so bondho dak, silok hukurbar. Gotike bair sokki ajjau tonggel gíbiyékubo na régam. Karbi Anglong District sokké poridak. Tola bondho la dung da hulu gampé gíyapénam, hulu gampé gíyala, hulu gíyala. Hulu pukuri abang kodung, pukuri la makkom na la dung. Élé, asu salu da.